Pa bi bilo vreme. 1-0, bilo tam za središče. Če hodini, ne? Ne. Križkar zraven! Pride. Dana bom se zrihtala, nije se boj. Šket pa še ono zdaj, gdje ste tu? Ne, to je Slovrenca. Rok, ja. Kaj te tam neki vojno? Dote, da bi lahko. Više! Na bloku nije doben! Danas pali to. Sam! Hrmet mana! Bravo, Ljoša! On je pa res. Ja, pa flegma tisno. Matija, treba stisniti da ne more... Bravo! Bravo, Finga! Igraju! Skoči! Sam si tam! Pazi mala! Pula, Hrvat! Druga stran! Njega, takoj na njega, na žogu! Bravo! Moraš pustiti u igre. Robi! Došli ga!
Idi, kje, Roka! Pazi, Jurgaj! Stopimo, korak više! Pa drugo! Linija opstajda, ti su napadale! Herbert, malo! Nikto prime! Ajde ven! Stran druga! Šenkiš, pa daj Robi žogo! Vrne! Idi Luka! Bliči, pazi Herbert! Golman! Ja, Robi, tam se! Ja, Rob! Linija! Dobro! Daš, Jan, kliznimo! Halo, ej! Glej njega! Da, pa joče z roko! Ajde, beri se pa grizi od konca! Druga! Hej! Gol, malo! Treja, okoli, Jan! Druga stran! Klemen, ne! Pazi rok! Brez faula! Linija! Kaze. Dobra! Ja, šef, vzami Žan! Napadi ga! Stop! Vzami! Ja, Žan! Ja, Dejan! Brez faula! Dobro! Robi, daj mu! Mirno! Žan, idemo Žan malo! Ne mora igrati tu! Bravo! Ruke, grem! Pa ne tjepat tiče. Dobre. Čakaj, prut! Takoj daj, Robi je sam! Pade! Vraćaj! Bravo, Medo, dobre! Ok, centar.
Hvala, Jure! Dobro, Rok, to je mislim Klemen. Neco, odidite stran tu. Na prvo. Žan, napadalec si. Še Dejan bližje, tu boš prepozen v vsakem primeru. Idi za Jusa. Stirko, pazi, Džone! Slava. Čiste! Prvet! Šta imaš madač? Čiste! Dobre, to je. Brez faula. Miha! Jan! Pazi, evo čisto. Dribla. Ja, Dejan. Dobra. Brez faula. Stisni ga. Na silo. Druga stran, bok igra. Robi, ostane. Naša mora biti. Nagni ga. Ale ne mi tega dela. Še Žan na ono stran. Dobra, bravo, Jusko. Vrni se, Jus, nijamo štopara. Zaključil si. Dobra. Dobro. Bramšek. Dobro, Dejan, maš. Dobro, Maša. Neca raširi. Center. Jan, tu! Odloži Klemeni pa ide. Ajde, idi po liniji. Mirno. Klemen, mirno. Maš sajt. Dobro, bravo, evo gola. Lijepo. Ajde, Dejan, trgaj. Še, pa umeo ruku glas. Ne, več ja. Druga stran. Dobro je, prej tak, če ni šlo. Jan igra. Zdaj ne, Dejan, zdaj ste preveč odprli. Pridno, ne. Potem lahko, jaz samo drugim. Okoli! Ja, daj Klemeni pa ide. Maš, mirno, Klemen. Hvala, Herbert! Ajde, spreme, gremo na žogu, ajde! Sam se zamire. Ja. Dobra! Vrni, lepok! Ja, evo, Aljoša ti bo šel na liniju, dajmo. Gled sredino. Še daj nazaj! Seg! Držijo! Bravo! Vrne, če ne gre! Dobro! Še na bok igraš! Rok odperi ven! Dobro, nazaj, sam si! Čas, širi Jan! Idi zdaj mimo tu! Kaj pa daš?
Ide, Nejca, hitro! Ne več. Probaj drugo stran, probaj drugo stran. Aljoša, sam! Ja! Redo, naj gre zraven! Ja. Mirno, zdaj. Dobro, dej. Maš, Robi, maš. Sam si je, sam, Dejan, šprinte. Ja. Ja. Daj, kratko. Zakaj ti? Stisni, Žan, stisni, Žan. Ajde, Dejan maš. Zdaj, ko nima pod brez faula. Da more, bravo. Rubi! Ja, za hrbtom, daj. Sami, jo. Še rok, zdaj napade. Maš, greš. Še, Klemen, igri. Idi, žogi, idi tu mimo, vrži si jo mimo, pa ide enkrat. Druga stran. Sami jo. Hitreje. Ajde, Aljoša, malo. Ajde, Dejan, ki stojiš, ti muči se. Otra, ne, 3 metre. Ne, daj mu! Brez faula, dobiš ga, nima kam. Bravo, Jan. Stari! Ja, Klemen, hitreje, evo, Dejana tu. Ajde, Dejan, idi, zdaj idi šprinti mimo. Daj mu žogo. Tak, ja! To je to! Bravo! Dobro, Dejan. Ja, Jos, ja! Ja, slaba. Ja, Žan. Evo, Seka pride. Aljoša, dajmo žogo! Nec, za hrbet, Aljoši tam. Druga stran! Klemen! Še prodiraš, še idi na bok, še! Dajmo, vržimo! Dajmo jo na bok! Nema 4! Sami Seka, prekini to! Maš Dejan, Druga stran, Jus. Žan, za hrbe tam! Evo ga! Klemen, hitreje! Pazi, Seka zadnji ostane. Opa! Ajde, Roka, druga Eka! Dobro, bravo, to pa je šut.
Opa. Yeah. Dribla, dribla!